sai, anhte madat ai. Anhte Awng Magang Jinghpaw Hpang Hkalup Hpung, anhte kawa la komiti, kawa na woi awn myat ni, anhte dai ni wa nawku, ai, mang ngut, anhte ni wa jang, anhte a du wa na ten na, ningbaw ningla, anhte nawku hpung hpe woi awn na, anhte mungdan hpe woi awn na, kanu mungdan hpe woi awn na, dai America mungdan hpe woi awn na, ya anhte amyu sha, jawng mang e, jawng yu poi hte na, ya anhte kawa na, yawng sum, hpang hpe bai galaw ga, ya dai na dai hkying dan hta e, anhte, dai tsawra hkungga ai, magam gun manang ni, anhte, dai du sa wa ai, kanu kana ni, kanu kawa ni, anhte magam gun ni, kanu kawa ni, ma ni, ramma ni, dai yawng hpe hkalum na hku e, ramma ndai, dai mungga, htawn tsun na matu, anhte, hkying aten hkawhkam hpe galoi majaw, Karai Kasang hpe shawng nnan chyeju dum ai hku re. Chyum laika langai hpe hti na re. Ehpesu li kaw shagun dat ai laika daw kaba 6 daw kaji 4. Nanhte mung, nu wa ni e, nanhte a kasha ni hpe masin hkum shakawn myit. Dai Madu a sharin achyin ai hte daru shadum ai lam hta shanhte hpe bau maga nga mu. Ngai kasa Pawlu, Ehpesu masha ni hpe shadum ai, dai tsun ai, dai chyum daw rai nga ai. Dai chyum laika, ndai ya hti mat wa ai chyum daw hpe mahta nna, dai mungga ga baw hpe gaw, Gospel Centered Parenting, Gospel Centered Parenting, ngu nga ndai, mungga hpe mahta, mungga hpe madung tawn ai kanu kawa tai ai. Kabu gara shiga hpe madung tawn ai kanu kawa tai ai lam. Dai ni anhte mungkan hta e human being wa anhte shinggyim masha, wa kalang nga anhte mungkan hta law, hpung religious law law nga ai, ya mung mung rai na, kam ai, n kam ai. Mungdan 80, ngai latsa ram kaw na, htunghking ni nga ai, makam hpung ni nga ai, rai timung, ndai mungdan a jawng man ni gaw, ai Hkristan ningbaw ningla ni hpe hpe chye lu ai. Rai nme, dai ni anhte nang kaw nga pra sa wa ai hta, generation to generation, prat hte prat, ban hte ban anhte nga ra ai. Rai nme, anhte ndai kaw nga Kachin ni gaw, prat tup ndai kaw nga ra na n re ai, kaga mungdan hte gaw dawt gaw rawt ai lawm na, tinang kanu mungdan hte wa ai mung nga na, Karai Kasang a law shada lam gaw, amyu myu langai hkrai kaw nga ai, anhte ndai America mung kaw sha, nga ai ni nga na, kaga mungdan de woi wan sa wa na ni nga na, kanu mungdan de, anhte amyu sha lam, anhte nawku hpung lam, mungdan a magam bungli ni hta woi wan na ni nga ai, anhte a kashu kasha ni. Rai nme, anhte jan, hpa rai anhte ne gaw generation to generation anhte nga sa wa ai ten hta e, anhte gaw ndai dinghku ngu ai wa e law law nga, anhte n bung ai, magam law law nga, hkam la da n bung ai. Ning rai gaw e, ya dai ni anhte gaw, Jinghpaw Wunpawng Hkristan dinghku ngu ai hpe anhte dai hta sa ai kawa la ni, kanu ni rai sai e. Rai gaw, ndai gaw, kalang la anhte gaw shinggyim masha hku myit ai e. Ya ndai Western theology e, ndai de gaw, shi gaw masha hpe mahta e, hpa hpe tim human right, shinggyim masha, shinggyim a hkawhkam, Madu Yesu mung dai hpe gaw, gaw tsun ai wa rai nga rai timung, shinggyim masha langai a sari, shinggyim masha langai a hkawhkam, shinggyim masha mung gaw shangai wa hte, shangai wa mungkan masha le e, hpa masha rai rai, masha langai shangai wa hte, shinggyim a hkawhkam shachyip jahpang gaw shi gaw nga, kadai n jaw ra, ahkaw ahkang gaw kadai jaw shara nga, shachyip jahpang, shachyip jahpang ahkang a ya shinggyim masha langai shangai wa hte, shachyip jahpang ahkang a ya hte ahkaw ahkang, shinggyim a hkaw ahkang hpring tup ndai shangai wa ma gaw, masha gaw lawm sa wa ai, gade ma n jaw ra, kadai ma n sa jaw ra, shi gaw auto, Karai Kasang gaw jaw da hpe ngu lu ai. Rai gaw, anhte ndai gaw, pyi tsun ai yan de gaw, human rights ngu hpe, ning re lapran hta, anhte gaw small group hku na nga ai, anhte machye machyang ni, anhte mahkrum madup ni, anhte lai wa sai ndai kaji ni gaw, nambat langai majan, nambat lahkawng majan de shawng e BC prat hta gasat ai lam ni galaw ai, rai timung, mungkan majan hta mung anhte Kachin ni gaw law law, majan hpe gasat ai hpe chye lu ai. Ya dai ni ndai mungdan kaw mung, ya kaga mungdan kaw mung e, anhte UK kaw, anhte America kaw, anhte ndai mungdan ya, America hpyen la gaw mung anhte kawa la ni, ramma ni, kanu num ni, law law, magam gun ai hpe chye lu ai, hka dap, ndung dap, hkrang dap hta, nlaw de ni anhte Jinghpaw Kashin ni, hkau mi ndai gaw, tat dut magam gun ai ni na, law law nga hpe chye lu hku re. Rai nga, anhte dinghku ngu kata hta e, anhte gaw shinggyim masha mahta ai, mai san sha gaw yen, human, anhte shinggyim masha mahta ai hku nna, kashu kasha hpe sharin achyin ai hte, shinggyim masha hpe mahta nna, malawm mazum zun shaga ai, shut ai gaw ngu ai, rai timung, dai ni anhte gaw Wunpawng Hkristan, anhte Hkristan gun dinghku rai nna, Hkristan gun dinghku langai gaw anhte mungga hta mahta ai, kabu gara shiga hta mahta ai kanu kawa tai ai lam ngu ai. Anhte kanu kawa tai lu ai mung gaw, Karai Kasang a mungga, mungga hku nna, anhte sak hkrung ai kawa, mungga hku nna sak hkrung ai, mungga hpe npawt tawn ai dinghku, mungga hpe npawt tawn ai kawa, mungga hpe npawt tawn ai kanu. Ndai mungga hpe npawt tawn ai kanu yan kawa gaw, mungga hpe npawt tawn nna ma ni hpe sharin ai re. Ndai gaw shinggyim masha hpe, shinggyim masha ni hta mai san sha hpe mahta la ndai ma hpe sharin ai n re ai. Anhte gaw Karai Kasang mungga hpe mahta nna kanu kawa tai hte maren, Karai Kasang mungga hte ma ni hpe sharin achyin chye ai kanu kawa ngu ai ndai gospel centered parenting ngu ai, ga baw hpe ga dai hku na jaw da hku re. Ya ma, Ehpesu laika daw kaba 6, daw kaba 6 hte daw kaji 4 hta, anhte ndai gaw kasa Pawlu tsun ai gaw kasha hte kanu kawa ni a lam hpe tsun ai, madung gaw dai hpe tsun ai. Dum nta langai hta kashu kasha nga ai, kanu kawa nga ai, madu jan madu wa nga ai, kasha ni nga ai, ndai nta hta, dinghku nta hta e kanu kawa kasha ni a lam hpe kasa Pawlu gaw kaning di nga na ai, kawa ni gaw kaning rai, father's role ye, husband's role, ndai dinghku nta hta e, dinghku ngu ru kata hta kawa gaw gara lit hpe galaw ra, kanu gaw gara hpe galaw ra, kasha ni hpe gara hku matsun madun ra, ya na gaw kawa hpe tsun da hpe mu lu yin ai gaw, responsibility of parent, ya na kasha ni hte kanu, Wait, I'm going there. Wait, when are we going? Kanu kawa ni a lam ye, kasa Pawlu tsun. Yeah, I'm going there. Dai gaw madung tsun mayu gaw, ma ni hpe sharin shaga ai ten hta, kalang anhte nang gaw, myit ru myit yak ai law law nga ai ye, mungkan a, mungkan a mung ta gaw, anhte nga taw ai, anhte hku na de mung, majan mahpan e, ya shat sha nga gaw, gawm hkrat wa, anhte hpang wa, kap ai palawng sha hpun ai ye, hpa, galai na kashu marang lu ai, marang kayang lu, shat sha nga yang gawm hkrat yang, malang na hpawng na ye, majan mahpan lapran hta, ai sak hkrung ai ye. Ai, shanhte mung yak hkak ai, shanhte na situation, What is that? Anhte a kanu mungdan hta mung, anhte majan a majaw, ya kaga na de, anhte ni Russia hte, ai kaga, Ukraine majan ni, kaga anhte ya Israel Palestine, ya kaga hpa naw mi ma na n chye ye, ai kaga, dau sai bat masum ga, nawku gaw mungdan hpa ai, mungdan hta, hpyen dap nga ai mungdan, gara gaw mung hpyen dap nga ai shara gaw majan byin wa mai ye. Wait, who is it? Galoi byin na gaw n chye, n byin ai ngu kadai n lu shaloi, dai majaw gaw, anhte ning rai hta nga sa wa ten hta e, anhte dinghku hpe, anhte Karai Kasang mungga hte maren e, anhte kashu kasha ni hpe sharin nga ra na, kaning rai yak hkak ai, anhte buga ni mung yak ai lam nga ai, anhte maigan de du ai ni mung yak hkak ai lam nga ai, kaja ai nga, kaja nga ai, buga ni mung, kaja shim lum ai daw nga ai zawn, yak hkak jang daw nga ai. Rai timung, ndai mungdan chyawm gaw, anhte Karai Kasang a chyeju hte e shinggyim a hkaw hkang nga ai, masha langai hkrat du sat hkun kaw na hpawt e yawng responsibility upade hta nga ai, ka da masha hkum zawn, tam me yawng hpe mung shi gaw dik na da ai, gara gaw shi a majaw byin wa ai manghkang, ga n chye shaga rung rai ni a majaw byin wa ai manghkang hpe, asuya ni gaw, ai hparan ai, ai upade hta nga ai, ning rai gaw, anhte sa nga ai hkra gaw, Karai Kasang a chyeju rai nga ai. Rai gaw, anhte gaw, anhte kawa ni e, ai yak hkak ai, anhte nan gaw, ya na gaw, anhte hkri ni, ya, Hkristan gunti, gunde, ai matsan ni, 10 ning de, ya gaw 11, ya 12 ning de, ya gaw sai, ga ni dan gaw, kashu shi, kashu sha, ya 10 ning, 40 ning, lawm na, ya 50 ning, 40 anhte kanu kawa ni lawm na, shanhte mahkrum majaw, lai di ga ni lawm gaw, anhte gaw ya she hpang wa ai, ni mung lawm na re, anhte gaw ya she, ai, ndai hte koi kau na. Rai timung, dai hta e, anhte gaw, yak hkak ai lam, ning rai lapran hta e, myit a mayak lam e, galaw ra ai lam hta, ya anhte prat hpe gaw gap ai ten hta e, dinghku langai hpe gaw gap ai ten, tinang dinghkrai langai hpe gaw gap ai ten, ndai galu kaba mungdan kaw rai timung, grau rai timung, ahkyak gaw ndai galu kaba mungdan hta, prat hpe gaw gap ai ten hta, mahkrum jep ra ai, hpaji ra ai, n-gun atsam ra ai, makau grup yin anhte madi shadaw ai lam ni ra ra ye, langai hkrai hte anhte majan gasat ni anhte pawng na gasat ra ye, gaw de, shanhte na, ya mi de, ning rai hpe mu lu ai, dai hta anhte tsun mayu ga, anhte kawa la ni, kalang lang gaw, kanu ni kawa ni rai tim ye, anhte kalang lang, bu ai ba ai nga na, ma hpe sharin ai ten hta, Ehpesu laika daw kaba 6 daw kaji 4 hta, madu tsun ai ga, ma ni hpe sharin ai ten hta, pawt singdawng ai hku na n mai sharin ai nga ye, myit hpe, tinang hpaw mi ba na wa timung, gara hku na, gara hku rai timung, myit masin hpe grai sin ni hku na, ma hpe sharin ra ai, ngu hte tsun da ai hpe mu lu hku re. Anhte kalang lang wa, anhte gaw pawt na sharin dat ai le ye, anhte KBC ginjaw na, lai wa sai shata gaw, mungga hta langai galoi ma madat ai, bungli sa mungga ngai madat ai, bat mi gaw, mungga hku na ram ye madat ai. Galoi ma madat ai, ma myit lawm ai ye, madat ai. Dai gaw, sara langai gaw tsun hkrai, anhte kanu kawa nkau mi yup rawt ai hte, pawt hkrai pawt ai nga, yup nhtoi mi nhtoi pawt, pawt hkrai pawt ai nga na, dai nga shi mung shi a jaw ai shut ai hpe tsun ai n rai, shi hpe hpa tsun ai ma n rai ye, anhte Wunpawng sha ni, kata hta kalang lang yak hkak ai lam, n hkum n zup ai lam, law law lapran hta, anhte gaw kalang lang yup rawt wa hte, nkau mi gaw chyinghka e htawng na pru wa ga, yup rawt wa hte, chyinghka hpe htawng na pru, nkau gaw, yubak nga pawt da she, yubak ngu dum maya pawt tau na nga ye. Rai nga anhte dai ni, anhte kashu kasha ni hpe, kashu kasha mung gaw ndai laika hpraw ye, laika hpa n-ga shi laika, hkre hpa asan rai dai hte bung ai nga ye, dai gaw anhte kanu kawa gaw, nang nsam ahtoi rai na kun, ahpraw ka na kun, ahpraw ka yang ma gaw dai ahpraw rai na, kumla nsam n tsawm ai nsam mahkret hkrup dat jang gaw, hkang hkang mat sai, n mai hpyet sai ye. Dai majaw anhte gaw ma hpe sharin ai ten hta, anhte kashu kasha ni hpe sharin ai ten hta grai, anhte myit hpe grai sin mi hku na sharin ra ai ngu hpe, dai kasa Pawlu tsun shadum da hpe mu lu hku re, ndai daw kaba 6 hte 4 hta. Rai nme, anhte KBC kaw na, anhte sara langai tsun ai e, anhte dinghku bungli hte amyu sha bungli ngu nga ai, bungli ngu law law nga na e, dinghku hte kanbaw bungli, mabau bungli, dinghku bungli, amyu sha bungli, nawku hpung bungli, Karai Kasang a bungli, mungdan bungli, bungli ngu grai law ai e. Ya anhte maigan de pru ni yawng mung bungli lu ai hkrai, lit lu ai e. Mungdan bungli, amyu sha bungli, nawku sasana bungli, kadai n shatsam ra e, auto anhte gaw lit nga yawng ndai gaw du sa. Dai gaw du sa yang gaw, Karai Kasang gaw nhtoi tai na matu dat dat ai, dam mat na matu dat dat ai n re ai. Kam ai ga shaga na nga mat na matu mung n re ai e, Kachin ngu ai, du wa na generation to generation anhte shaning hkying mi du tim, Jinghpaw ngu gadoi dat yang, sai lam hpaw yang, Kachin nga sha pru ai e. Rai gaw, anhte ndai sara wa tsun ai gaw, Patgawm hpe e, na ning na ga na, chye ning chye na e, Patgawm hpai da hte bung ai na, dinghku bungli hpe gaw, Patgawm hpai da hte bung ai na, n galaw yang, tan tan jang gaw, Patgawm gaw ga mat na, ndai anhte shawa bungli gaw, tinang n galaw yang, galaw ai ni nga ai, nga na, dai hku shi ga shadawn hku na e, dinghku ngu gade ahkyak ai, teng gaw shawa bungli mung ahkyak ai rai nga, ngu hpe n hkyak ai ngu ga shi gaw n tsun ai. Rai nna, dinghku bungli ngu ga nang kanu, nang kawa lit la ra, responsibility hkrat tup atsawm hta lit la ra ai. Nang dai gawm hpe hpai da ai, hka gawm, pat gawm dai hpe, nang dinghku bungli hpe n galaw tat dat jang, gawm gaw ga mat na, ga ayan mat na e. Dai ni anhte dinghku hta mung dai rai e, kanu ngu, kawa ngu gaw, pat gawm hpe atsawm sha jum da ai, galoi n mai tat ai, jum tawn da ai. Dai hte bung ai nga na shi gaw, shingdaw dan nna, n-gun jaw hpe ma, dai shi tsun shadum ai hpe mung, madat hkam la hku re. Ya gaw dai, ga shagawp ai ga, daw kaba 22 daw kaji 6, dai Chyum laika hpe. Ga Shagawp laika daw kaba 22 daw kaji 6, kaji hpe, shi hkan mai ai lam hta sharin u, shing rai yang, dingla wa yang hte, lam n yet na ra ai. Anhte Chyum laika ni gaw na sai ne, kaji e gaw na. Sunday school hpung jawng lung ai kana, masum ning, ga wa na madat ai, anhte primary, junior, junior high, anhte ramma, ramma hpang ai, Hkristan anhte gaw hkalup hkam na, hkalup hkam ai hpang, anhte hpang ai Hkristan dinghku de dai hpang de masha masha sha daw, anhte hpung ni mung, hpung sha ni yawng gaw, Chyum laika hpe anhte gaw na yawng, ram hte na ga, chye na, rai timung, shi a lachyum gaw hpa rai nga, ndai Chyum daw gaw dai ni anhte hta hpa tsun nga, ndai Chyum laika ndai ya, shi a Chyum laika ndai mangai hpe hpa tsun nga ta? Dai ni ndai Chyum laika gaw anhte hpe hpa shi tsun dan gaw, ngai kanu hpe, ngai kawa hpe, ngai magam gun hpe, ngai maigan du na, wunpawng na sha langai hpe, ndai Chyum laika gaw hpa shi tsun taw ai, ngu anhte gaw myit hkra, mahtai hpe tam na gaw hkan ra ai. Ndai gaw mung, ndai Ga Shagawp laika daw kaba 22 daw kaji 6 gaw mung, ma ni hpe, daw kaji ai ma ni hpe ye jaw ai, gara gaw jaw ai, jang ai hpe tsun dan ai, masu gaw n mai ai, gara gaw jang man ai re, gara gaw jaw ai re, ndai gaw n jaw ai re, ndai gaw jaw ai re, jaw ai lam hte, jang man ai lam hte, anhte sharin ra ai da ma ni hpe, jang man ai lam, ရိုးသားဖြောင့်မတ်ခြင်း ye, tara rap ra ai lam anhte tsun dan ra ai, ngu na ne, social ye, kanawn mazum ai lam, anhte social rule and regulation hte mung seng ai ye, social culture le kanawn mazum ai lam, anhte hka mi tsun ai human rights hku na sa ai hte, anhte dai Western de nga ai malawng gaw hka, bungli gaw rai grau rai rai, tinang hta asak kaba de mying sha shaga ai. Ya nga myit gaw, ngai zawn bungli gaw, ngai hta kaba de ngai mying shaga na nau n gwi taw ye, ngai hta ga sha, sharawng zau nga ye. Ngai hta kaji de kaba de, shanhte gaw dai gaw, dai shanhte dai hpe anhte shut ai ngawk nngai tsun. Ayang hpung up wa hpe gaw, shanhte gaw mying, ayang, brang nga ye, brang rai na gaw, shatan gaw hpring ayang zau, hpring rai na gaw, brang shaga ye. Dai wa shanhte a hkan sa ai, shanhte a na hkan nang hkan sa ai, kanawn mazum shinggyim hpung hpawng kanawn mazum ai lam rai nga. Dai ni anhte Wunpawng sha ni gaw dai hku bai n mai sa. A tinang hta kaba jang kahkau rai na, kaning rai na, katsa rai na, kashu rai na, dai hku she shaga, ndai kashu kanam kahkri kajum, gaw lai wa sai shaning 15, 6 kaw na anhte nga pra wa she, America ngu n nga she ai, mungkan ngu anhte nnan e, chau hkyit ngu ai, nlung prat hkra nga ai dan hta, nlung na hpri prat, hpri prat kaw na she, anhte dai hpang ai e, ban hte ban dai ni na anhte present situation, present context anhte dai ni na, dai ni na ten ladaw ngu du wa. Rai nna, anhte ning re, dai lam hta e, anhte gaw kalang e, dai wa du ya, dai hku shaga na na, shut ai gaw n ngu ai e. Dai shanhte a shaga ai htum nan, dai shi htum hkying rai nga. Dai wa anhte shut ai gaw n nga, dai mung hkan ra, dai anhte Wunpawng sha ni gaw, yu tam ma nga ai, hpunau nga. Jasam gaw n nga anhte gaw, gara wa shajang ai Wunpawng sha ni shajang ai hte, kahpu kanau yu tam ma, dai masum na langai sha ni, jasam nga n nga, langai sha rai nga. Rai nna, a mayu la wa ga jang, katsa, katsa rai na, kahkau rai na, a dang a wa yang kahkau rai na, kahkri rai na, a ndau katsa hte rai tsa mu shaga, mi na zawn, brang zau nga anhte n lang ai dai e. Rai timung, jaw ai shut ai hpe tsun ai n rai, anhte a identity e, anhte a stand, anhte a Wunpawng sha ni nga pra wa gaw, dai hku sa e, anhte na jaw ai, kana dai hku sa e. Hkau shaning 45 na anhte dai hku yu hkrat wa. Rau, dai hpe anhte n mai kabai e, dai ni na anhte ma ni hpe, anhte wa dai rai sharin ya ra, ra e, ra mi na hku na, mying ra shaga ai hku mung nga ra se, chye na hku. Ndai gaw, nang hta wa sa gaw, nga ma she rai hkau re. Ndai gaw, anhte htung hkying e, dai gaw, anhte ma ni hpe sharin ya ra, tsun dan ya ra, hkai dan ra e, social rai nga dai gaw, culture e, dai hpe mu lu hku re. Anhte kaji ting kaba ting mying shaga e, anhte wa kaba jang, gara hkra mying shaga e, tinang htung, tinang daw ai hku na, kahpu kahkau, katsa, kabu e, hajum, dai hku na, kapa hku, Htung hting gaw ndai grai manu dan ai e, democracy hta ni, democracy hta gaw, human right gaw, ndai htung hking di grai hkungga e, gara hku lai ra, gara hku, tinang hta kaba ai kaji, gara hku shi a hkai, sare sadang ni yawng. Ndai shinggyim a hkawhkam rai nna, i maren shi a manu dan ai hpe mu lu i, grai tsawm hkrak si lu ai, grai hkrum ai, galaw mazum nga, anhte a, dai htung hking re hpe ma mu lu ai, ndai htung hking hpe anhte kashu, anhte a kashu kasha ni hpe anhte gaw tsun dan, tsun dan, tsun shi chye wa ai ten hta, anhte gaw tsun sharin, sharin ya ra ai ngu hpe, laika tawk wa ma shadum da hpe, dai hti lu, chye lu hku re, Kolose laika daw 5 kaji 21 hta. Ndai gaw ma ni hpe sharin ai ten hta, ma ni machyi mat hkra e, anhte kalang lang gaw, mada li kasha wan gaw, shi gaw, bum na e, gara hku galaw dat ai. Shadaw wa hkra gaw, mai hkra, shi hpawt na, shi hpe tsun dat ai. Ya dai ni anhte tsun mayu ga, ma hpe sharin ai ten hta kalang lang gaw, anhte gaw, shi n ra, n ra hkra tsun dat ai e, shi n ra hkra tsun dat ai ma hpe, 10 ning ma langai hpe, 15 ning ma langai hpe, 12 ning ma langai hpe, ramma rai wa sa hpe e, anhte gaw ma na n rum ai ni, shi a myit hta hkra hkra, shi a hkam myit hkam maja lam gaw, mai masha gaw hkra hkra tsun chye ai da, ndai hpe, Kolose, ndai mung kasa Pawlu a rum ai, dai hku anhte gaw, ma hpe myit machyi, tsun ai ni, myit ga hkam maja lam gaw hkra ai ga ni anhte poi ra ai, nga na, hkungga hpe sharin ai hpe mu lu hku re, ma ni hpe anhte gaw, grai myit si mali hku na e, anhte gaw sharin ra ai, ngu hpe ndai, Kolose masha ni hpe ndai kasa Pawlu, nga hpe mu lu ai, shakawn kungdawn, Yesa 3 na na shakawn kungdawn daw kaji 13, anhte kanu kawa ni, anhte kanu kawa ngu ai ma ni e, gara hku chye de, n chye de, myit su de, n su de, anhte kanu kawa ngu ni gaw, tinang a sai, tinang a gaw hkrat, tinang a nsang hkrat ma hpe, galoi mung, tsawra madat matsan dum ai, lanu lahku ai e, tsawra matsan dum lanu lahku ai ni, rawng ai, rawng ra ai, dai e, anhte kasha hpe manu shadan ra, shanhte a, tinang kasha hpe, ndai wa tsun da gaw, dai ni anhte, anhte kanu kawa ni gaw ma ni hpe tsawra matsan dum lanu lahku ai zawn, Karai Kasang gaw shi hpe hkrit kamyin hkungga kamsham ai gaw, shi gaw, galoi mung tsawra lanu lahku ai ngu hpe shi gaw tsun dan da hpe, mu lu hku re. Anhte gaw, langai gaw nga ai da, laika ga sara langai tsun ai, anhte shana yup yang, shana shagu, anhte yup ai ten hta, yup ai ten hta, lani mi ngu ai hkying 24 ngut sai. Ya ndai gaw anhte 2008 galaw, 2008 hkring ai, 2008 yup ai, 2024. Ra anhte yup ai ten hta myit ra ai da, laika ga sara langai tsun. Dan na matu hpa gaw galaw sanit, Karai Kasang matu hpa galaw sanit, dinghku a matu hpa galaw sanit, kasha matu hpa galaw sanit, ngu na, tinang a hkum ga san san ra ai, shana shagu yup ai ten hta, ngai hpa galaw sanit, dinghku a matu, bungli yawng galaw ni yawng galaw ai, kasha matu, Karai Kasang matu, ngai lani mi gaw Karai Kasang, ngai hpa galaw sanit ngu na myit ra ai da. Rai nga mi, lahta de tsun ai hte maren, anhte dinghku ngu hta gaw, yawng anhte sharin achyin ai lam, law law hpe, ndai, nawku hku ga npawt, masha npawt, anhte dai ning laika, anhte htung hking, nawku hku ga npawt, masha npawt, anhte dinghku na hpang wa hpe anhte chye lu ai. Rai nme, anhte dinghku hta, dinghku bungli, amyu sha bungli, kan bau bungli, anhte hpung bungli, anhte ma bau bungli, anhte shawa bungli, sasana bungli, garai garai bungli, bungli law law nga ai. Rai nme, anhte dinghku langai ngai gaw, anhte dinghku langai ngai gaw, dinghku kata na kalang nga, anhte gaw, madu jan hpe aten nau n lu jaw ai, madu jan gaw madu wa hpe aten nau n lu jaw. Rai nme, anhte gaw ma ni hpe ga shadan, ma hpe ja aten jaw. Nkau mi gaw, anhte gaw kan bau bungli galaw, kan bau bungli chyu galaw, ndai gaw sasana bungli, sasana bungli chyu galaw. Anhte gaw ndai balance byin na ra i, sasana bungli hte mung n hprai na, kan bau bungli hte mung galoi n hprai na, ma hpe aten jaw mung hkrat na, madu jan hpe aten jaw ai, madu wa mung madu jan hpe aten jaw ai. Maren e, madu jan hpe, madu wa hpe jaw aten jaw na, ma hpe aten n jaw mung, mai da e, balance rai ra nga. Ma hpe tsawra ai mung maren, aten jaw maren, madu jan hpe tsawra mung maren, Dai kaw na anhte kanbau bungli galaw mung, kanbau bungli de mung shakut ra n mai hprai ai, Karai Kasang bungli de mung anhte n mai hprai ai, dai gara de wa de balance hku na nga ra ai, dai e dinghku langai hta. Sara mi de mat mat jang mung n mai ai, gara de mung anhte ahkam nna sa ra ai, dinghku kata hta mung, ma hpe chyu tsawra na, madu wa hpe n tsawra ai mung n mai e. Madu jan e madu wa galoi kawa sha pyaw taw tim, ma ni n pyaw yang n mai. Rau ma hpe aten jaw ai, madu jan madu wa aten jaw hkat ai, tsawra lanu lahku hkat ai, gaw dinghku kata hta balance rai ra ai nga hpe, ai mu lu ai. Rai nga anhte shinggan de sa, shinggan bungli mung e, kanbau bungli, sasana bungli, sasana bungli chyu galaw nga yang mung n mai e, lu na sha na jaw ra jai ra, yup rawt wa hte lu ra sha na galaw na jaw ra la ra, hkawm ra e, dinghku kata jai na ai gumhpraw ni ra ai. Dai majaw kanbau bungli mung n mai hprai. Dai anhte gaw, prat tup, anhte shaning law law aten galu nga sa mat wa ai hta, anhte gaw, balance ngu hpe lam ra nga i, Karai bungli hte mung hkrak, kanbau bungli hte mung hkrak, makau hkrup yin hte kanawn mazum lam hta mung hkrak, dinghku kata hta ma ni kashu kasha dinggai dingna kabu shamoi ni hte aten jaw mung rap rap ra ra hkrak, tinang nga sa ra ai ngu hpe man dai, kasa Pawlu tsun ai kaw na mu lu hku re. Dai majaw dinghku kata hta anhte bungli shakut shaja ai, nawku sasana anhte kawa la ni, Karai a sasana bungli hta shang bam ai lam hta mung, anhte kanbau bungli galaw lam hta mung, dinghku nta masha, kashu kasha, anhte mali matsa, kabu kamoi yawng hpe tsawra myit jaw ai shara hta mung, anhte gaw balance nga ai hku na anhte nga sa chye ai e, wa ni, rai sa wa ga nna, mungga hpe, dai gaw hpung chye ai e, chyeju kaba sai.